Wel, oedd hi'n broses hir, ond proses ddiddorol iawn. Oedd y tair ohonon ni â barn a chwaeth wahanol iawn i'n gilydd, ond oedd rhaid dod i gyfaddawd. Oedd gan y tair ohonon ni ffefrynnau. Yn anffodus, dim ond 3 sy'n cael bod ym mhob categori, a felly oedd rhaid dewis, ond mi allen ni fod wedi rhoi hyd at 5 neu 6 yn rhai o'r categorïau. O'n i'n chwilio am rhywbeth oedd yn mynd i gyffwrdd â ni, a rhywbeth oedd yn mynd i fod yn eitha oesol. Yn y categori ffuglen, mae Iddew gan Dyfed Edwards, Y Gwreiddyn gan Caryl Lewis ac Ymbelydredd gan Guto Dafydd. Maen nhw'n dair cyfrol cwbl wahanol. Mae Y Gwreiddyn yn gyfrol o straeon byrion gan Caryl Lewis sy'n draddodiadol, sy'n gynnil iawn a sy'n portreadu cymeriadau cefn gwlad mewn ffordd arbennig iawn, dwi'n meddwl. Mae Ymbelydredd yn nofel arloesol iawn, achos mae Guto Dafydd yn pontio rhwng ffuglen a ffeithiol mewn ffordd, felly mae'n gyfrol wahanol iawn, ond sy'n dangos dawn rhyfeddol Guto Dafydd. A wedyn Iddew gan Dyfed Edwards, dyma'r nofel wahanol dwi'n meddwl sydd ar y rhestr. Dwi ddim yn draddodiadol o gwbl, ac mae'n gwthio'r ffiniau o ran stori Iesu Grist a llawer o straeon a gwyrthiau sy'n dod allan o'r Beibl, maen nhw'n cael eu dweud mewn ffordd wreiddiol iawn. Ar restr fer effeithiol greadigol mae Optimist Absolute gan Menna Elfyn, Cofio Dic gan Idris Reynolds a Gwenallt gan Alan Llwyd. Tair cyfrol am feirdd, cyd-ddigwyddiad llwyr, rhein oedd y pethau mwyaf darllenadwy a mwyaf diddorol yn y barn i. Mae Cofiant Gwenallt yn academaidd iawn ac yn dangos ôl ymchwil a llafur cariad. A wedyn Cofiant Eluned Phillips, sef Optimist Absolute, yn bortread hynod o dda o Eluned Phillips y bardd a gan Menna Elfyn. A wedyn Cofio Dic, memoir gan Idris Reynolds o'i ffrindiau Dic Jones, portread cynnil iawn o'r bardd a'r ffermwr. Ar y categori barddoniaeth mae Bylchau gan Aneirin Karadog, Llinynnau gan Aled Lewis Evans a Chwilio am Dân gan Elis Dafydd. Tair cyfrol wahanol i'w gilydd, 3 bardd gwahanol iawn a gweledigaeth wahanol iawn ar y byd, ond elfennau tebyg hefyd, rai ohonyn nhw'n sgwennu'n gaeth ac yn rhydd, cyfuniad o'r ddau, rhai'n sgwennu'n rhydd yn unig, ond y 3 bardd yn dangos cryn aeddfedrwydd a gweledigaeth.